Se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih hnoi taux naaiv daaih gunv camv fai zoqc yiem naaiv weic ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Se oix gorngv taux haaix nyungc camv mv baac mbuo mangc jienv mbuo Tin-Hungh fu-sux gunv wuonh baengc ndongc haaix hlo, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei laangz zong ni, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei mungv, weih gormx mbuo. Mv baac mbuo hnamv jienv gorngv maaih dauh mbuo nyei Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo. Zinh ndaangc I^saa^laa^en daaih hnangv nor, I^saa^laa^en daaih hnangv nor, ninh mbuo maaih win-wangv camv haic, weic jienv ninh mbuo zuqc mborqv jaax mborqv ziex nyungc zoux, maaih ziangh hoc suei, maaih ziangh hoc hingh, maaih ziangh hoc zuqc baaic hmien, maaih ziangh hoc zuqc mingh zoux nouh zoux gauv yiem ziex norm dorngx, yiem Mbaa^mbi^lon ni, mingh zuqc ziex nyungc baeng daaih zoux hoic ninh mbuo. Mv baac maaih ziangh hoc hingh nyei, ninh mbuo yaac hneiv nyei, maaih ziangh hoc suei, ninh mbuo yaac zuqc doh naanc. Hnangv nor I^saa^laa^en cingx daaih hnamv jienv gorngv zuov taux nqa'haav hingv maaih dauh Ziouv dongh Me^si^yaa dauh daaih taux, yie mbuo mv zuqc tengx haaix dauh zoux nouh zoux gauv, yie mbuo mv zuqc suei haaix dauh, yie mbuo haih jiex hingh jiex nyungc-nyungc dongh hnangv gorngv benx yie mbuo win-wangv fai Tin-Hungh nyei win-wangv fai daaih weih gormx yie mbuo, zoux hoic yie mbuo deix. I^saa^laa^en Mienh zuov jienv taux Ziouv Yesu daaih taux nyei ziangh hoc. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, Yie dongh meih mbuo zuov dauh. Mv baac ninh mbuo yaac maiv sienx. Maaih deix sienx, mv baac maaih camv nyei yaac maiv sienx gorngv Yesu se dongh ninh mbuo zuov dauh Me^si^yaa. Mv baac Ziouv Yesu cingx nuqv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie dongh Me^si^yaa. Ninh mbuo corc aengx daaux daaih gorngv taux gorngv, Meih se Yosepv nyei dorn hnangv. Meih hnangv haaix nor gorngv joux waac weic ki Tin-Hungh? Hnangv nor gorngv. Mbuo mangc, ih zanc yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc la'nyauv yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei huing nzuonx mbuo nyei buonv-sin nyei dorngx. Maaih ziex nyungc mbuo yaac haih gamh nziex nyei, mv hiuv duqv suei fai hingh, mbuo ganh yaac mv hiuv aqv. Mv baac ih zanc mbuo hnamv taux gorngv maaih dauh Yesu tengx mbuo haih duqv hingh jiex. Naaiv bun mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc I^saa^yaa Sou. Mbuo buatc yiem naaiv I^saa^yaa Sou 61 zaang dongh yiemc Ging-Sou mbuox mengh gorngv taux I^saa^laa^en zuov Me^si^yaa. Me^si^yaa daaih taux nyei ziangh hoc haih bungx nqoi ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih duqv hingh. Liuz nor yie tov hnangv nor doqc bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, 61 zaang yiem da'yietv yiemc ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc Ziouv longc youh orn yie daaih, zungv zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zorc hnyouv mun nyei mienh longx, zunh mbuox zuqc caangv nyei mienh ninh mbuo duqv bungx nqoi, zuqc wuonx nyei mienh yaac duqv cuotv loh hnangv nor. Naaiv se mbuo buatc dongh deix waac gorngv jienv yietc ziangx gorngv, I^saa^yaa gorngv taux gorngv mv dauh mienh naaiv, Tin-Hungh longc youh orn daaih, maiv zeiz gorngv taux I^saa^yaa ganh, mv baac I^saa^yaa gorngv taux Yesu. Ninh dorngx Yesu gorngv joux waac gorngv, Yie se Tin-Hungh longc youh orn daaih nyei Ziouv. Yie daaih taux, yie daaih taux nor, yie oix bun mienh jomc mienh yaac haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, yaac bun hnyouv mun nyei mienh tengx zorc duqv longx hnyouv. Mbuo buatc mv deix ih hnoi maaih ziex dauh hnyouv mun nyei mienh. Weic haaix nyungc? Weic zuqc dongh deix wuonx nyei baengc, deix nzaic zingh nyei jauv hoic taux baamh mienh, mbuo baamh mienh nyei maengc. Maaih deix domh mienh zuqc guangc maengc, dorn-jueiv yiem jienv hnyouv mun, mv noic duqv longx. Muoz-doic mv haih mingh mangc, cien-ceqv mv haih mingh liuc leiz. Ninh ganh nduqc dauh, nungx gengh nzauh nyei mienh muoz-doic hnangv nor. Mv baac mbuo ninh yiem deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo bangc kaux Ziouv Yesu, gunv maaih mienh muoz-doic daaih mangc, maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo. Ninh gorngv Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh gorngv orn jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnyouv mun nyei haih longx daaih. Ih zanc Ziouv Yesu taux daaih, mienh muoz-doic, mbuo buatc ih zanc Ziouv Yesu yiem naaiv seix zaangc liuz, ninh zuqc baamh mienh, zuqc domh sai mienh ding ninh daic, ninh aengx paan nangh daaih. Buangh liuz ninh sai-gorx maaih 500 lengh dauh mienh mangc jienv ninh faaux tin-dorngh. Ninh gorngv, Yie faaux tin-dorngh, yie aengx bun dauh daaih caux mbuo yiem. Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Taux meih mbuo yiem jienv mv dauh bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yaac zorc meih mbuo hnyouv mun nyei dorngx, dongh zuqc wuonx loh daaih bun meih mbuo duqv cuotv. Mienh muoz-doic, naaiv Ziouv Yesu daaih taux nyei ziangh hoc hnangv nor bun mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv taux deix Tin-Hungh nyei waac. Naaiv longx nyei bun mbuo, Ziouv Yesu daaih nyei, tengx mbuo zorc hnyouv mun nyei baengc. Mv gunv mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc naanc zingh, mv gunv ih zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv, maaih deix cien-ceqv duqv guangc maengc guangc haaix nyungc fai, mv baac mbuo jangx jienv Ziouv Yesu. Mbuo muoz-doic cien-ceqv maiv daaih mangc mbuo, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu haih daaih mangc mbuo nyei. Maiv haaix dauh daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv, doix zuqc ndortv zuqc mbuo doh naanc nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv Yesu haih daaih orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv mbuo sienx Yesu se hnangv nor. Mbuo mangc yiemc Matv^taai Sou. Mbuo buatc Matv^taai Sou da'hmz zaang da'feix yiemc yiem naaiv deix Ging-Sou gorngv mengh naaiv benx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu ganh gorngv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Yesu yiem wuov jiex mbong zunh doz mbuox taux I^saa^laa^en Dauh zanc Ziouv Yesu zunh doz hnangv nor gorngv. Buatc ninh da'feix yiemc ninh gorngv, Maaih hnyouv nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx ninh jaiv nzauh oc. Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu daaih tengx mbuo jaiv nzauh. Mienh muoz-doic, mbuo maaih nzauh. Mv norm ziangh hoc mbuo nzauh, naanc zingh buangv mbuo lungh ndiev. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor haaix dauh buangh, haaix nor haaix dauh zuqc kouv, haaix nor haaix dauh maaih haaix nyungc gamh nziex nyei sic. Mbuo buatc hungh jaa yaac tengx jienv gamh nziex. Hungh jaa longc baamh mienh nyei cong-mengh, mbuo mv duqv mingh fatv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, oix zuqc leih go juqv butv nyei dorngx go. Haaix zanc yaac zuqc nzaaux buoz nzaaux mien nzaaux ziex nyungc, mv bun mbuo buangh zuqc nyei jauv haih daaih nitv mbuo buonv-sin. Hnangv nor mbuo buatc hungh jaa se ninh mbuo nyei cong-mengh. Hnangv naaiv tengx baeqc fingx. Aeqv, mbuo zoux baeqc fingx nyei mienh, mbuo nyiemc dingc muangx Tin-Hungh nyei waac, aeqv, muangx hungh jaa nyei waac. Hnangv nor mbuo yaac oix zuqc hnangv nor simv mv deix wuon-baengc. Wuon-baengc nyei jauv ninh mv gunv haaix dauh, mv gunv meih guai fai benx, mv gunv meih jomc fai hnangv haaix. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo jangx jienv. Dongh mbuo simv taux deix, mbuo tov Ziouv Yesu tengx mbuo simv. Dongh mbuo zoux mv duqv deix, tov Ziouv Yesu tengx mbuo. Dongh mbuo maaih youh nzauh deix, tov Tin-Hungh, Ziouv Yesu orn mbuo nyei hnyouv. Dongh Singx Lingh, ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yie bun dauh daaih caux mbuo yiem, dongh Singx Lingh dauh orn mbuo nyei hnyouv. O mienh muoz-doic, naaiv longx nyei. Tov wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo yaac mv duqv gamh nziex jiex ndaangc. Dongh mv deix baengc naaiv, mv zeiz gorngv mouz dauh mienh zuqc ziouc daic, maiv nangc zeiz hnangv naaic. Mv baac se gorngv haaix dauh zuqc, se gorngv haaix dauh zuqc, mbuo nyei buonv-sin nyei qaqv, mbuo zuqc cuotv buonv-sin nyei qaqv daaih weic borngz deix baengc. Jiex liuz i norm อาทิตย์ ninh mingh mi'aqv, ninh mv haih yiem mbuo. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin henv nyei mienh, se gorngv mbuo haiz buonv-sin mau nyei mienh, mbuo zuqc faix fim mbuo duqv mingh, mv dungx mingh taux ndau mienh camv nyanc la'nziaauc nyei dorngx. Mbuo zuqc yiem biauv muangx jienv mbuo nyei baengc, simv jienv muangx hungh jaa nyei waac. Hnangv nor, mbuo maaih mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix jienv nyei, ninh gorngv, maaih njien-youh wuov deix, ninh gorngv, maaih youh nzauh wuov deix oix duqv njien-youh. O, Ziouv Yesu daaih taux nor, mbuo youh nzauh nyei, mbuo maiv maaih haaix dauh gorngv duqv kuinx duqv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix longx, mv baac Ziouv Yesu daaih tengx mbuo jaiv nzauh. Mienh muoz-doic, ninh gorngv taux naaiv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx mbuo jaiv nzauh. Ninh gorngv mbuo sienx dongh mbuo zoux maiv duqv nyei dorngx, Tin-Hungh tengx mbuo zoux duqv. Hnangv nor, mienh muoz-doic, jienv nyei mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo aengx mangc yiemc fih hnangv nyei yiem naaiv Matv^taai Sou, mienh muoz-doic, dongh yiemc Ging-Sou yiem naaiv 11 zaang Matv^taai Sou 28 taux 29, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Ninh hnangv ih zanc mbuo gamh nziex, ninh gorngv, mbuo gamh nziex mbuo nyei, maaih ziex nyungc mbuo gamh nziex maiv haih zoux mv duqv aqv, mbuo maiv haih liuc leiz mv sung aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuo nyei ndiangx-gaaz hniev haic yiem naaiv seix zaangc naaiv. Maaih deix mbuo nyei dieh nyungc buoqc zaangc nyei jauv ndiangx-gaaz hniev bun mbuo, bun mbuo nyiex mv dongz zoux mv hingh. Seix zaangc nyei jauv benx ndiangx-gaaz gaaz jienv mbuo nyei, mv baac mbuo zorqv bun Ziouv Yesu tengx ndaam an jienv ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu tengx mbuo mbenc sung huaax nzaanx, mbuo mv zuqc gamh nziex, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc naaiv deix wuon-baengc mbuo qiemx dauh Ziouv, dongh maaih hatc maaz jiex ndaangc jiex norm wuon-baengc wuov dauh Ziouv, mbuo jouh ninh. Mbuo jouh Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc cingx daaih haih duqv hingh. Mbuo sienx gorngv norm baengc se benx Saadaan nyei wuon-baengc. Saadaan ganh caux Saadaan mv haih borngz jaax. Ziouv Yesu gorngv Saadaan caux Saadaan mv haih mborqv jaax. Se gorngv Saadaan caux Saadaan mborqv jaax, ninh mbuo Saadaan nyei wuic ziouc baaih nzengc. Maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Yesu dongh maaih hatc maaz jiex Saadaan wuov dauh Ziouv cingx daaih haih tengx duqv mbuo dongh mbuo gamh nziex nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yie benx suonc nyei, horh nor nyei daaih tengx meih mbuo zorc baengc, tengx meih mbuo jaiv nzauh, tengx meih mbuo simv nqoi waaic nyei jauv. O laengz zingh Tin-Hungh dongh deix Ging-Sou nangv nyei bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv maaih yietc i buo joux nzutv nor waac bun mbuo yietc zungv dorh mingh corng, dorh mingh hnamv. Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo. Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen se weic oix tengx mbuo mouz dauh dongh mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh nyei mienh. Mbuo baamh mienh maiv haaix dauh tengx duqv ganh. Hnangv ih zanc deix wuon-baengc maiv haaix dauh tengx duqv, mv baac Ziouv Yesu tengx duqv. Ziouv Yesu daaih, I^saa^yaa gorngv taux Nernh Jiex nyei Ziouv daaih dauh se dongh Me^si^yaa daaih, daaih taux ninh oix tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc, sorqv mbuo nyei you-nzauh mingh. Ninh gorngv Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, ninh oix zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev maanc mienh gorngv Ziouv Yesu daic, panh nangh daaih Ziouv Yesu hingh jiex nyungc-nyungc. Naaiv mbuo buatc jienv nyei, Yesu daaih se div taux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Hnangv nor, se laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se mv deix Ging-Sou longx nyei bun mbuo mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac nyiemc Ziouv Yesu bun mbuo duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, tengx mbuo haih hingh jiex deix hiuang orqv nyei jauv. Mbuo daux gaux. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, mv deix Ging-Sou, meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hiuv duqv meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv meih Ziouv hatc lingc. Yie mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Norm ziangh hoc se mangc lungh yaac hlang, mangc ndau yaac aiv, kungx haiz gamh nziex nyei jauv. Mv baac meih Ziouv Yesu ganh zorqv yie mbuo gamh nziex nyei jauv dorh mingh guangc nqoi, yaac bun Singx Lingh orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi, mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc, weic meih zoux yie mbuo nyei torngv-baaih, zoux yie mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh maanc sic Ziouv Yesu hingh jiex dor-ziec, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.